Изеннер, кем кӧрче, Сибдей Том эфирде, кӧні эфир, мин пасчам мыны ютубха. Че кӧні эфирде полза, мин сағынчам, анаң пу кӧрігні кӧрерге чарир хаҷан даа, хаҷан тус полза. Амдызы минің пу кӧріг, пу видео орыстап чоохтаза, я, чарыдылча «Хан Тигір кимезі: хакас тілінең кибелістіг медиароман» теен оңнағларға. Че сағам мин ам, ниме, кӧмес-кӧмес сыныхтапчам, пу, ниме, хайди парча чізе, оңнағ тоғынча ба, оңнағ нимес пе? Кӧмес сыныхтапчам. Техника кирегін ӱгренерге кирек, хайди тузаланарға компьютерлердең чізе. Пу видео орыстап чоохтаза, я, чарыдылча «Хан Тигір кимезі: хакас тілінең». Я, прай ниме тоғынча, иптіг тоғынчатханға тӧӧй пілдірче, че амды узар ит кӧрелер. Хайдағ минің сағыс, ноға мин мыны ит сыхтым, мында кӧрчезер, таңмалап таа салдым, я, 01, пу пастағы кӧріг, «Хан Тигір кимезі» хоостыра. Я, хакас тілінең медиароманы хоостыра ам идерім нинҷе-нинҷе кӧріг, пілбес нинҷе, хаҷан ол пу кирек тоозылар, че сағынчам, пу чоох ӧрге парар, ӧрге парар, и чоох парар пілістіг медиароманнаңар. Амды хайдағ минің пӧгін. Сірер арса кӧрчезер, пілбинчем, мында сағам кӧрінче бе чох. А, кӧрінче, я, мында кӧрінче. Ӱстӱнде, кӧрігнің ӱстӱнде анда пазылых, я. Мындағ ниме сығарға кирек, мин аны алынҷа страницаға сығар салим. Так, так, пу нимес, пу нимес. Ну, пу даа ползын, кӧріңер, пу ӧӧн страница, донат итчеткен ниме теені. Ниме теені донат? Донат ол чоннаң ахча чыыпчатханы чізе. Ам сағынчам пу медиароманға, медиароманнаңар чоохтап, кӧмес-кӧмес ахча чыып кӧрерге, пу проект толдырызынаң тилідер ӱчӱн кирек ахча. Ахча кирек хайзы саринаң, ниме, я, анаң чоохтап пирем, хайди ахча кирек, ниме мин аны тузаланам, че сағам, ниме, андағ пӧгін. Мында хайди тузаланарға пу киректең чізе, пу страницадаң килчезер, мында пасчазар постарының аттарыңны, я, мында ваше имя теен нимеде. Алтында таллапчазар тіл, орыс тілін кӧр полчазар, я. Анаң пасчазар, мында ал полчазар салковый, евро, алай доллар, я. Алып мында, салковый полза, мында иң асхынах 50 салковый турғызылых пу донат системазында. И мында сірер анаң пасчазар, пірее ӱндезіг хайдағ-да чоох пасчазар. И ол чоох кӧн эфирде полза, а минің пу кӧн эфир парча, я, ол донат полчатхан ниме теен, анаң ол истілче, сыңырап парча. Но кӧн эфир тастыхти дее полза, пыны идерге чарир донат, ахча ползының, чарир мында анаң ызарға. Мында кӧрімге алза пассар, ну, 50 салковый піди. Идібізер, я, салковыйдаң. Мында кӧрімге алза полар Сибдей пас салзар, я, ну, постарының аттарыңны пасчазар, я. Ысчам сағаа полызығға, ну, тадарлап чаза. Полызығға. Ысчам полызығға. Пірее текст пасчазар, я. Анаң «Поддержу деньгами» теен кнопкаға пассар. Сых килерге кирек мында ӧнетін страница. Хайди дее почтаны пасчазар. Кӧрімге алза, мин позымның почта, я. Почтамны паза мында мындағ ниме. Я хочу дополнительно поддержать канал. Дополнительно теені мында пазарға чарабас, че пыны пассар, мында процент паза хозыл парча. Пу перечисление теен ниме чізе ахча. Хайдағ оңдайлар пар мында? Банковский карта кӧрімге пар, я, ВКонтакте пар, Киви, Яндекс Деньги, телефонның мында ниме дее чарир, WebMoney пар, я. Ӧӧн оңдайлар мында пар, сірер аны таллап алчазар, кемнің дее PayPal пар полза, анаң даа ниме дее чарир, я. Электронный адрестеріңні хайди пассар, хайди дее пазарға кирек, ол чох ниме кірбес. Анаң перейти к оплате. Кӧрімге алза, талластырып алчазар. Банковский картаның. Я, ага. Адрес. Міне, кӧріңер. Я хочу дополнительно поддержать канал. Я, кӧріңер, мында 50 салковый. Мыны пассар, ол проценттер хозыл парча. Аннаңар мына 53 салковый, я. 50 салковый мағаа чидер ӱчӱн пеер 53 салковый азыра иде кирек. Аннаңар перейти к оплате. Мында кӧзідімге алза, банковский картаның оңдайы полза, номерлері полза, чізіле. Анаң анда пазарға кирек полар. Мына картаның номері и анаң андар. Мында, сағынчам, сидік ниме чоғыл. Мындағ оңдайнаң иділче донат, полызығ теен ниме, я, пу страница ӱнетін иди чайал парған. Амды чоохтап пирерге сағынчам позы идеядаңар, медиароманнаңар чізе. Айланалар амды пістің страницаға, я. Амох мин сыныхтабызим. Мында хайди парча кирек. Пазылча ма, чох па? Аннаңар амды. Хайдағ мині пазылчатханға тӧӧй. Че. Пу кизек амды мына мындар чарыдылча медиароманның ӧӧн сағыстарынаңар. Минің пар алынҷа сайт mediaroman.sibdey.сайт. Пу алынҷа сайт. Sibdey.сайт ол пір сайт, а мынзы ікінҷі сайт. Пу мында медиароманнаңар ла чоох парча, паза пір дее нимедеңер. Ӧӧн сағызын мин пас салғам орыс тілінең. Нимезінең палғалыстығ, нимедір ол медиароман. Піди прай кӧрзе, амға читіре саназа, чир ӱстӱн пӱкӱли алза, чізе санға алза, прай чайаачы кізілер олар пасханнар чаҷынға. Чаҷын технологиялары, мин чоохтапчам кибелістіг романнаңар, я. Кибелістіг роман, килкім жанр, литература жанры пазылҷаң чаҷынға. А нимедір ол чаҷын? Чаҷын ол чаҷын. Анда тапсаҷаң чоғыл, я, кӧрҷең чоғыл. Ол тапсалбинча, чоохталбинча. А нимедір ол компьютер? Ну, сірер ам постарың даа кӧрчезер, я. Мин медиароманны пасчам интернетте. Пу сайт. А интернет, ну, нимедір ол? Ол кӧрҷең, исчең ниме, я. Сірер мині ам исчезер, кӧрчезер, я. Интернетте хығырарға чарир, кӧрерге, истерге чарир. Мына аның пасхазы. Пу технология оңдайынаң иділчеткен ниме, пілістіг медиароман, аннаңар тандалча медиароман. Я, в стихах. Кибелістіг медиароман, тадарлап чоохтаза, я. Андағ ниме чир ӱстӱнде хаҷан даа чох полған, пілістіг технология килгілік полған, я. А мындағ идея, пу идея, пу сағыс чізе, компьютер хоостыра пас кӧрерге, хайдағ-да наа оңдайлығ кибелістіг роман, медиароман мин аны адапчам, я. Мында хайдағ-да тимненіс поларға кирек, кізі паға тимде поларға кирек. Ну, хайдағ мында, хайдағ кізі, орыс тілінең чоохтаза, навыктар тіпчелер, я, хайдағ оңдайлардаң кізі тузаланып пілерге кирек. Хайдағ чылғы поларға кирек. Пілістіг кізі компьютернең тузаланарға пілерге кирек. Хаҷан кізі чаҷынға пасчатса, анда ручканаң тузаланарға кирек паза букваларнаң, я. Ну, пілістіг чаҷынға пазарға, анда пасха навык чоғыл. Компьютерде мында программаларды орныхтырып, анаң аймазарға кирек. Пілістіг компьютернең айғасчатхан кізінің чылғызы сала алғым ни чаҷынға пасчатхан кізінің, я. Ниме, аннаңар компьютерні прай оңдайларын піліп алар ӱчӱн, аны хайди-да, анаң сыбыра айғазарға кирек, анаң сыбыра на ты тіпчелер бе, на вы тіпчелер бе, пілбинчем, орыстап, че компьютерні пілерге кирек. Я, ол технический ниме. Чаҷын кибелістіг романын пасчатса, кізі ручканаң пасча, медиароманны пасчатса, кізі пасча компьютернің программалар хоостыра. Пу технический ниме. Амды идея, сағыс хайдағ, сағыс хайдағ даа кибелістіг медиароманның пар позының фабулазы, сюжеті, но нименің идеязы, ол художественная концепция тіпчелер, орыстап чоохтаза. Ол нимедеңер мин мында чоохтапчам, пасчам, я, ӧӧн сағызы хайдағ. Ол пу кибелістіг медиароманның сағызы, алай кибелістіг романның. Пілістіг хайдағ даа пасчатхан кізі, кибелісті пасчатхан кізі, ол сағынча, нимедір ол кибеліс, я, ниме, аның ӧӧн таңмалары, нимезінең ол аарластығ, аарлығ ниме, я, ноға кӧзідімге алза, амға читіре прай Европадағы чон Дантенің «Божественная комедия» теен нимезін хығыр парчалар, я. Нимезінең ол паалығ, ноға мындағ кізінің иң ӧӧн, иң пӧзік хуйах оңдайын, я, чайаачы оңдайын пілерге итсе, хығырарға итсе, айланчалар Дантезер, Гётені хығырчалар, Фаустты, я. Алай Шекспирді хығырчалар, алай ба хығырчалар Пушкинні, я, орыс цивилизациязын алза. Ноға поэттер иди, вот, хайди-да, я, килкім тоғыстар пасчалар. Ноға Данте пас салған «Божественная комедия»? Ниме ӱчӱн ол аны иткен? Хайдағ сағызы полған «Божественная комедия», я, Дантенің? Анаң Гётені алып алыбыстыр. Ноға ол Фаустты пас салған, ниме ӱчӱн, хайдағ аның пӧгін полған? Пушкин, Евгений Онегин, ниме ӱчӱн ол аны чайап салған? Анаң Моисей Романович Баинов, ноға ол пас салған «Таң солбанында тоғазығ»? А ноға мин пасчам аны? Прай ол палғалыстығ нимелер, кізі аннаңар сағынарға килісче, я, ол нименің, анаң арты, анаң арты, аннаңар, я, чоохтирға килісче, Дантенің хайди-да палғалыстырарға килісче, мында мин алынҷа пазох мындағ чӧптігліг, кӧзідігліг чоох позым айт кӧргем, ундуп салбас ӱчӱн, я, ниме, «Божественная комедия» Дантенің паза «Ковчег Тенгри», пу кибелістіг романның ады, я, нименең олар хайди палғалыстығлар, ноға, хайдаң килген, я. Мыны хығырарға чарир, мында Дантенің чии, я, хайди-да. Ну, пір сӧснең, мин позыма ундуп салбас ӱчӱн, мыны мин хайди-да пасхан полғам, ниме, ол мағаа идея чіли, я. Мында сағызы хайди божественный, Данте «Божественная комедияның» сағызын чоохтапча. Ол пічік пас ӱнетін Конраде делла Скала, я. Ол аның протежезі полча, ну, аның полысчызы полча, тіпче, я, меценады. Ол ағаа чоохтапча, ниме ӱчӱн пасчам мин пу «Божественная комедияны». Мин дее ам чоохтап кӧрерге сағынчам, ноға мин пасчам пу кибелістіг романны, я. Хайдағ-да кізі кӱстенче хайдағ-да нимені паалирға, хайдағ-да нимені оңнап аларға, хайдағ-да нимені сиске тартарға. Мин дее пу кибелістіг роман адап салғам, ам айланыбыстар. Романның текстіне, я, «Хан Тигір кимезі». Нимедір ол Хан Тигір кимезі, ноға кимезі улуғ таңмаларнаң пазыл, кічіг нимес, я. Сағызы мында ӧтіркі сағыс пілістіг ниме. Искен поларзар, я, Библияда Ноев ковчег теен ниме. Ковчег ол хаҷан прай чир ӱстӱнде апокалипсис полчатханда, прай ниме сайбалчатханда, Ноев теен кізі, я, ол пӱдірче киме. Чуртасты ал халар ӱчӱн, прай тірігнің чуртасын ал халар ӱчӱн. Ол пӱдірче хайдағ-да мындағ оңнығ ниме, я. Кізілер ағаа кӱлчелер пастап. Син, ну, ниме, мында хуруғ чирде, я, суғ чоғыл, пір дее чирде чоғыл, ну, хайди-да идерік, я. Киме мында пӱдір парчазың, ну, кирек. А ол пілче, хайдағ ниме полар назынада, я. Ол аны тимненче. Пу апокалипсис теен нимеге, ол киме пӱдір парча. Хан Тигір кимезі ниме ӱчӱн, я, Хан Тигір кимезі. Хан Тигір кимезі. Ну, хайди-да иди палғалыстыр. Ноев ковчег теен оңдайлы, я, мин тимнепчем кимені, Хан Тигір кимезі. Нимедір ол Хан Тигір кимезі? Мына ол пу кибелістіг роман. Ну, анда притча хоостыра алза, Ноев ковчегтең анда ол мындағ материальный ниме пӱдірче, андар, я. А пу ниме полҷаң? Пу материальный ниме нимес пу. Ну, мыны орыстап чоохтапчалар, духовный ниме, я, хайди-да иди. Ну вот, мин кӱстенчем андағ ниме ит кӧрерге. Амды. Кӧріңер, ниме, хайдағ мының фабулазы, нимедеңер. Мында поэт кізі піди олаңай тілінең чоохтанза, хыйға асырап чӧрче, хыйға пыласча. Хыйға пыласча пурнада аал сачхан кізілернің узунаң, хайҷыларнаң хыйға пыласча, анаң кӧгҷідең хыйға пыласча, анаң парча хоосчыдаң хыйға пылазарға, анда Леонардо да Винчини ал полған полған хоосчы. Хоосчының соонаң, ниме, анаң ол парар Вангазар, хам оңдайлығ кізізер, я, пророчица тіпчелер полар, я. Алнын кӧр полҷаң кізі, я, азынада кӧрҷең кізізер, я. Анаң парча Худайзар. Анаң Худай соонаң пазох айлан килче хайҷызар алдыра. Анда пазох хынығ чоох парча олардаң. Мына аның фабулазы, фабулазы мындағ сидік нимес, мында оңдай чізе. Анда кӧр кӧрерлер, хайди ол иділче. Тиріг чізе, тиріглер, хайдағ тиріг. Нимедеңер чоохтап пирдім фабулазын, я, ам тиріг. Тиріг, кӧрчезер, ам піди ам кибеліс оңдайын алза чізе. Ну, кӧрчезер, я. Хайдағ намёк, толдыразынаң намёк парча. Амох мин таап алим, ӱнетін тілебеем, ниме, Дантенің сӧстерін. Я земную жизнь пройдя до половины, я очутился в сумрачном лесу, утратив правый путь во тьме долины. Каков он был, о, как произнесу, тот дикий лес, дремучий, грозящий, чей давний ужас в памяти несу. Ну, пу тілбес, я, тілбестіг Лозинскийдің тілбестеені, я, кӧріңер. Данте пасча ӱзер чоллахтардаң строкалар, я. Ӱзердең пасча, терцино адалча. Мин дее пасчам ӱзердең. Ам кӧріңер, хайди мин пастапчам. Чуртас ізі чамдығы соода парып. Кӧріңер Дантенің: «Земную жизнь пройдя до половины». Ну, плагиат, я. Плагиат. Плагиат нимес пе, пу отсылочный материал адалча. Ну, мин ам аны ӱнетін чоохтапчам кізілерге чізе. А хығырғыҷы, хыйға хығырғыҷы, я, ол пілер кирек. Чуртас ізі чамдығы соода парып. А, мин мыны хайда-да хығырғам. Данте неке. А, я, я, Данте, сынап таа Данте. «Земную жизнь пройдя до половины». Чӱрек хылииның ағынын піле тура, тадар табан кибеліс ипти салып, сӧстең сӧске артығын ағысти саба, пурунғылар хыйғаларын адынып, амдығының аламдарын хати ала, пастыбысты илбек тіглерге кӧгізіп, пос-посха ӱтер тістіг роман. Тадар чонның амдығызының кӧбізі хакас тілінең посты хуяхтанмаан. Килкім саннығ чоннарына хостана пос тілін саңайын оңындаан. Хайзы тізең кемге полза хоптана, пыролап кил парчан ибіркілерні, тӧреен тілім, хайран тілім алдына. Пала пархызын орыс піліглерінҷе, Москва ӧттерінҷе чӱгӱрініп, чалғана китіп чӧрче хыйғалар ізіктерін. Ну, вот, піди пасталча пу хайдағ оңдай, пу ямб: чуртас ізі чамдығы соода парып, пятистопный ямб, я, алай пис хадыл ямб тиҷіксім тадарлап, я, чӱрек хылииның азынын піле тура, я. «Земную жизнь пройдя до половины», орыс тілінде дее ямб, я. «Земную жизнь пройдя до половины», пятистопный ямб. Кӧріңер, сағыстығ хайдағ. Хакас тілінде ямбтаң пасхан Моисей Романович Баинов ла. И аның романында, «Таң солбанында» тоғазығ, 95 процент тексті ол ямбтар. Ямб. Пілдістіг, мында мин кӱстенчем Моисей Романовичтің кибірін, я, тударға. Я. Но кӧрчезер, пу ӱзер чолахты пазылған Дантезар кӱсти арығлы азых чох оңдайнаң читірілче. Я, сынап таа мин Дантенең алчам, и кӧріңер, мин Дантеға кӧгҷем. А ноға Дантеға, пасхазы нимес, ноға Шекспирге нимес, ноға Пушкинге нимес, ноға Данте? Я. Мында уже чоох пар сыхча, алай ба чоох пар сығар. Хайди мин пасчам нименеңер, я. И пурнада Дантені хығырып аларға кирек полар, я, прай аның поэмазын прай піліп аларға кирек полар. Ниме анда Данте пас салған? Пу Хан Тигір кимезін піліп алар ӱчӱн пурнада хығырып аларға кирек Дантені. Анда таа саңай оңарылыстығ арах полар, символлар пілістіг арах полар, я. Хайди-да, хайди-да, я. Но пурнада хығырып аларға кирек Дантені. Пурнада аны, анаң мыны. Ну, Дантенің соонда хығырып аларға кирек полар пілдістіг Евгений Онегинні, ноға аны ямбический, ямб оңдайда пазылған кибелісті чізе. Аны піліп аларға кирек. Мына вот піди хысхаҷахти кибелістіг роман пазылча, амға читіре пазыл парған, амох мин чоохтап пирем, прай нинҷе строка. Тоғызынҷы халығ. Так, тоғызынҷы халығ чох, мында кӧрінминче. Амох мында. Амға читіре пазыл парған 1820 строка. Кӧмес артых теен, амға читіре. Амды, кӧріңер. Пу медиароманның сағызынаң андар узаратчам, нимедір ол медиароман, я. Олаңай роман, кӧрімге алза, вот Алигьери Дантенің романын піди хығырыбыстыр, хығырыбыстыр, мында аның ойнапчатхан хоостар чоғыл, ойнапчатхан ӱн чоғыл, я, кӧріглері чоғыл. Мында, кӧрчезер, кӧріг парча. Видео, мин аны тіпчем. Видеоны кӧріг, я. Кӧріг парча мында. Ол кӧріг теені паза исче пу медиароманның, типс, ну, кирексімніг ӱн сағызының пірсі. Кӧріглер мында кӧп полар, пу медиароманда. Кӧп полар, мин тіпчем, пазох кӧріглер. Хайди ол кӧріглер текст хоостыра удур-тӧдір палғалысчалар, чапсыхха ба, чох па, мағат иділген ме, чох па, кӧріглері чапсых па, чох па, анзы ікінҷі чоох полар. Че техника саринаң, технический саринаң пу кӧріглерні мин прай позым итчем. Кӧрімге алза. Че, хайран позы кічіг дее полза, хайдағ уғаа тузалығ сӧс ол «че». Ол амох пірее кибелісчі кізее пу рифманаң. Ну, вот мындағ оңдайнаң. Пу ӱнетін программкаҷах. Алғам кибелісті, мин аны иптеем. Одырғам, я. Ну, кӧріңер. Пурнада кибеліс пазыларға кирек, анаң ол кибелісті ӱннендірібізерге кирек, анаң ол кибелістең программаға киріп, я, пазох хайдағ-да кӧріг ит саларға кирек. Хайди пу кӧріг, анаң пу текст хоостыра изере пілдірілче, хайди ол палғалыстығ, чапсых па, чох па. Вот мында хайдағ анзы полар, я. Кӧзідімге алза, пазох кӧзіт пирем. Пизінҷі халығ теен нимеде, хайҷы палза поэт, хыйға палас парчалар мында, пида чыхсалар олар анда. Кӧріңер. Мында пір текст парча, я, кӧрчезер бе? Солбан чаран ир сарығ сек сӱріп, хайнаан суғ ізі чаймаха урып, хайнаан суғ ізін, я. Хайҷы чооғын пос-постың салыбысты, кӧкҷі кӧзін кӱңӱр хайнаң хағыбысты. Чирі пасти пӱдерде полды, чизі пасти тазарда полды, я. Пу текст хоостыра алза даа, текст ле хоостыра алза, сірер кӧрчезер, пу ікі пасха ритм. Мынзы кибеліс ритмі, я, а мынзы алыптығ нымах ритмі. Мынзы наа кибеліс ритмі идӧк тіпчебіс. Мынзы алыптығ нымах кибірліг оңдайлығ, я. Аның соонаң киле, киле, киле килзе, кӧрчезер бе мында. Чирі пасти пӱдерде полды, чизі пасти тазарда полды. Ағын суғ пасти ахлағлап, ағастар пазы томылып, тарбай ӧстіп чатхан тус полған чадыр. Кӧлбегейде чирдің ӱстӱ кӧк оттаң чабын париған тус полған. Сыннаң пӧзік ханымзың. Сизінді поларзар, я. Анна Васильевна Курбижекова алыптығ нымах кизегін салча. Чатхан хоостыра, я. И ол нымахтың кизегі мында пиріл парған. Кизек ле, улуғ нимес кизек. Сурығ ноға ол пеер киріл парған, паза хайди. Мында талас парчалар олар. Поэттең хада хайҷы чізе. И ол чоох аразына мынзы киріл парча. Пу хайди тіпчелер, кирексіністіг элемент, кирексіністіг медиакомпонент орыстап чоохтаза, я. Ол артых ниме нимес, пу чоох, пу чоох, пу нимезі чоох. Поэттің паза хайҷының оңдайы чарых пілдірілбес. Я, анаң пая кӧзіткем, я, ол идӧк ол чоох чарых пілдірілбес. Аннаңар мында мына кӧрчезер, пазох пір изері аудиокомпонент, я. Истерге. Я, пу прай мында пар, анаң пазох мында кӧріг парча. Кӧрчезер, я. Мин сағам ана тоғынарбыс мында. Но сағынчам, сағызы пілдістіг. Медиароманның ӧӧні ол исчең, кӧрҷең технологияларның оңдайлары. Аннаңар пу кибелістіг медиароманның ӧӧнін пілерге итсе, пілдістіг паға, хығырығҷы тимде поларға кирек прай саринаң, кӧп саринаң тіпче, я. Текст хакас ла тілін пілче, мында асхынах, мында пілерге кирек кибеліс кибірлерін, я, кибелістің оңдайларын, стихосложение теен оңдайларды, я. Пілерге кирек, нимедір ол медийный, нимедір ол монтаж пілерге кирек, я, аудиомонтаж пілерге кирек, ну, хайди киптелче тіпче, хайди техника саринаң хайди пар ол ниме киптелче, мағат иділче, чох па иділче. Хайди паалап аларға чарир, я, тексті, олаңай тексті піди алза. Чахсы пазылған ма, чох па? Аны паалап алар ӱчӱн мына хакас тілін пілерге кирек. Хакас тілін пілбезе, я, мыны кізі паалап полбас. Идӧк медиакомпонент. Медиакомпонентті кізі хайди паалап алар? Монтаж оңдайын пілбинче, кізі аны паалап полбас. Оңдайлығ тіпчем, паалап полбас. Ну, аннаңар, я. Аннаңар мындағ медиароман пілдістіг пу сидік ниме, ой ниме нимес, азынада чоохтапчам. Ам кӧріңер, мында пір хынығ ниме, вот, пу мындағ текст. Пу текст парча медиароманда. Кирек пе мындағ текст пазарға? Ноға піди пазылча, я? Нимедір пу, хайдағ таңмалар пу? Нимезінең палғалыстығ? Пу пасталған ла. Соонаң аның анох хынығ полар. Пу прай кибелістіг медиароманның тілі. Пу тадар тілі піди парча. Ноға піди? Я. Тискер иділіг мында. А кирек паза мындағ поэт килче, талас Леонардо да Винчинең ада ол чоохтаза, Деми Леонардо. Я. Тискер хығырарға кирек, тискер хайди кӧріндіс пастыра. Вот мында пу текстті хығырарға кирек кӧріндіс хоостыра. Кӧріндіс чох, мында хығыр полбассар сірер. Кӧріндіс тудыңар, я, и кӧріндіс кӧр, ниме, хығыр поларзар. Ноға кӧріндіс пастыра, ниме кирек кӧріндіс? Кӧріндіс ол эпоха Возрождения теен иң матлама технологияларның пірсі, перспектива тіпчелер аны. И Леонардо да Винчи ол технологияның, ниме итчең, пілҷең аны. Камера обскура тіпчелер, я, андағ ниме. И Леонардо да Винчи позы пасчаң тискер. Ол піди пасчаң, сейчас сағыстарын ол піди пасчаң. А оңнығ сағыстарын ол мында, я, оң саринаң, сол саринаң оң саринзар, оңнығ сағыстар, а сейчас сағыстарын ол піди и кӧріндістең чазыр. Ноға идітчең, ноға ол аны идітчең, істезігҷілер аны аймах пасха чоохтапчалар. Че мин алғам, мин идӧк ит салғам. Леонардо да Винчиге кӧгізіп, я, ну, мағаа же кӧзідерге кирек, поэт Леонардо да Винчиниң технологияларына тузаланып полча тіпчезі. Олар мында хыйға поларзар поэттең хада Леонардо да Винчи. Мына вот хайди-да піди, хысхаҷахти медиароманнаңар толдыразын хығырарға итсер, килчезер, ну, пілістіг, пу проектті хығырчазар, я. Ну, нинҷе пар ӧӧн сағызын мин анда чоохтап кӧрдім, я. И пілістіг, кем прай піл поларға итче, мында статьялар парлар, кӧзідімге алза, про варварскую композицию Фауста Гёте, я, хынығ нимеҷектер мында пар. Кізі істессе, я, пу Фаустты и чоохтапча позының сағызын Александр Доброхотов. Мин кӧп нимелерні кӧргем пу Фаусттаңар, ис кӧргем, хайди Фауст немец тілінең чоохталча прай, я, піл полар ӱчӱн, хайди ямб пар ба, чох па Гётенің, ямб пар Гётенің, Гётенің Фаусты пазылых ямбтаң, немец тілінде мин чоохтапчам. Ӱнетін искем аны, я. Аннаңар прай пу нимелерні пілерге итсе, пілістіг Фаустты, вот, кибелістіг романны пілерге итсе, я, пілерге кирек Фаустты. Ну, ӧӧнін, ӧӧн сағызын пілерге кирек. Ноға Фауст, ниме Фауст, хайдағ аның ӧӧн идеязы, я. Пілерге кирек. Тілбестіг дее хығырза, ниме, ну, пілерге кирек. Аннаңар пу варварская композиция ниме теені. Я. А хайди ол палғалыстығ пу проекттең. Я, Гёте хоостыра, типс Фауст хоостыра. Че сағынчам, сағам мин пӱӱнгі пу чооғымны тоозарым. Мин пастадым пастағы кӧрігні. Пастағы кӧріг минің 22 минута пол парды, узун пол парды, че сағынчам, ӧӧні кіріс чооғы мында мин толдыра чоохтадым, нимедір ол кибелістіг медиароман, нимедір ол палғалыстығ ӧӧн сағыс, я. И кӧріглер итче, изері итче, ол минің ӧӧн сағызым, паза пір сағызым мында, кем пу проектке полыс пирерге сағынча, донаттар ит пирерге, я, килчезер пеер пу страницада, а кӧріг алтында ссылка полар пу страницаға, и 50 салковайдаң пасти сірернің оңдай пар пу проектке полыс пирерге, че хайди полыс пирерге, сірернің пар оңдай анда, кӧрігҷілернің чізе. Полған на кибелістіг, полған на типс, пастығның алтында, халығның алтында ӱндезіглер идерге, пазарға. Кӧріңер, иң алтына тӱсселер, я. Ох, тохтаңар, иди нимес, иди нимес. Міне. Ну, кӧзідімге алза кіріс, я. Кіріс. Кіріске кірзер. Алтында пазарға чарир ӱндезіглер, комментарийлер. Ол ӱндезіглерді кӧп иткен, кӧп ӱндезіглер пасхан кізідеңер, ол кізінің аттары идӧк хала парарлар аның медиароманда. Ну, пілістіг, ахчаны полысхан кізілернің аттары хайди даа халар медиароманда, соонаң мин аны прай киріліп саларым, кибелісти ит салам, мин аны кӱстенем кибелісти ит саларға, я. Паза ӱндезіг пасхан кізілер, олар уже хайди-да постары Постарының аттарын мында пеер киріп, я. Ну, хайдағ-да оңдайнаң олар иди халарлар. Че, алғыс ползын, кем кӧрген пу кӧрігні, пазыныңар каналға Сибдей Том, я. Ну и чылғыларың полза, оңдай полза, полыс пирерзер, полыс пиріңер пу медиароманның узаратчаң, я, анаң андар. Мин мынаң пазарым. Че, алғыс ползын, амды мин позымның кӧріг нимемні тоосчам.